Kell on 6 hommikul ja ma mõtlesin, mis asi see posti otsas niimoodi undab. Aga see on selle kollase projektori ventilaator. Ja see kubab siia sellist kollast noolt. Tõenäoliselt see põhjus on selles, et siin Castrovejesis on hästi palju erinevaid väiksemaid tänavaid ja ka mina pidin kasutama äppi, et leida üles õige tee. Ja see on tegelikult päris kaval lahendus. Jälle üks asi, mida näeb esimest korda. Lahkudes Castrovejesist ootab meil ees kohe üks suur küngas ja seejärgi hästi järsk langus 18%. Ja see, millest üle on vaja saada, on see küngas siin ees. Enne tõusu algust siis ka mõned informatiivsed sildid, mis meid ees ootab. Ei tea, kui hästi siin video pealt on näha, aga mingisugune linnukene kaagutab seal kivi peal. Ja, also ich hatte keine Sensationen. Das ist schon gut. Ja. Ilmselt siis natukene edasi ja ükskord peab tulema ka allaminek. Ühel hetkel pidi see langust tulema. Ja siin nüüd see siis on. Tänane video tuleb järjekorranumbriga 13, mis tähendab seda, et jalutamist olen teinud juba 12 päeva. 450 kilomeetrit on jäänud Santiagosse, ehk siis kuskil 320 kilomeetrit on praeguseks juba käidud. Tänane on võib-olla jälle üks nendest keerulistematest hommikutest, kus vahepeal isegi mõtled, et huvitav, kas mul midagi paremat pole teha, kui kuu aega siin lihtsalt jalutada. Et see inimeste vanuse jaotus siin on ka selline, et on väga palju minust vanemaid ja küll on, aga vähe minust nooremaid ja kui nad on nooremad, siis nad üldiselt on ikkagi väga palju nooremad seal 20. alguses, kellel on just kool läbi saanud ja võib-olla ennem siis järgmist eluetappi on korraks tulnud siia. Mis tähendab seda, et ega liiga palju inimesi, kellega sellist ühiskeelt leida või juttu rääkida ei ole. Ja tihtipeale need jutud, mis sa räägid, on ka sellised võrdlemisi pinnapealsed, et palju sa jalutanud oled ja kus sa alustasid, kuhu sa lähed, mitmes päev on. Kaua sa ikka seda sama juttu räägid, et näod on erinevad, aga lood on põhimõtteliselt täpselt samas toonis. Tänast plaani siin kuidagi nende distantsidega on niimoodi, et väga hästi see matemaatika ei joonista kokku, et ala, kas sul on seal 25 või juba 35, ehk sul on valida, et siis kas sa teed väga palju lühema, teed sellise keskmise seal raamatu järgi stage endis, kus on siis kõik on palju kallim, vähem on sellist väikestele külakestele omas sellest personaliseeritust ja erilisust ja muidugi rahvast on palju rohkem.
või siis sa pead minema niivõrd palju kaugemale, et see on juba päris palju kaugemal. Kui ma vaikselt jalutama, vaatame, kuidas päeva peale need plaanid kujunevad, kuigi suure tõenäosusega jääb ikkagi täna umbes 25 midagi kilomeetrit ja lähme siis selle giidiraamatu järgi sinna järgmisesse peatuspunkti, mis, kui ma ei eksi, peaks kandma nime Vormista eestipäraselt jälle hääldades. Siin on nüüd jälle tegemist natuke teist sorti maastikuga, mis on teistmoodi ebamugav. Nimelt on siin ilmselt mingisugusel hetkel väga tugevasti sadanud, siis kogu see tee on muutunud porimülkaks. Inimesed on siit läbi käinud ja nüüd on see kõik ära kivistunud. Ehk ma olen ikkagi endiselt veendunud, et praeguse pinnase peal on palju parem kõnnida kui siis, kui see on märg ja jalad on üleni mudased. Oleme ligikaudu 7. kilomeetril ja siin on järjekordne toiduauto. Meil eile hostelis öeldi sisseregistreeritus kohe ära, et järgmised 12 kilomeetrit ei ole homme hommikul midagi. Arvestage sellega, kas te hommikusööki tahate, maksab 5 euri. Ja siis me mõtlesime, et tühja kõhuga päeva alustada on keeruline ja kui tõesti esimesed 2 tundi kindlasti mitte midagi ei ole, et siis võtame. Ja tõenäoliselt teised alberged teevad siin täpselt samamoodi. Mis nüüd tähendab, et siin toiduauto juurde jõudes vähemasti need, kes seal kõik siis stage endist alustavad hommikul vara, on tõenäoliselt söönud ja ega liiga paljusid toiduautost ei taha. Ehk selline vastastikune kavalus, et ju nad ikkagi teavad, et siin toiduauto on või võiksid ja saaksid seda kuidagi kooskõlastada, aga palju lihtsam on ju öelda, et kindlasti ei ole mitte midagi. Arvesta sellega ja tule võtta meie juurest. Tegemist peaks olema jälle ühe unikaalse albergega. Praegu on see küll suletud, aga ajal, kui see on avatud, siis mahub magama 12 inimest. See maja ise on pärit 13. sajandist ja praegu majandab seda mingisugune Itaalia kogudus. Ja asi, mis teeb selle eriliseks, on see, et siin pakutakse sisenemisel või siia öömajale jäädes erilist jalgade pesu rutiini või rituaali. Ja üldiselt siin puudub ka elekter, välja arvatud siis maja taga olevas eraldi pesuruumides. See sild on siis piiritähiseks Burgose ja Palencia provintside vahel. Mingisugustes dokumentides olla kirjas nendele, kes siis seda silda ületavad, et see piirkond, kuhu nad sisenevad, on hästi rikas. Seal on hästi palju kulda, hõbedat, riideid, veini, mett, leiba. Kõike on külluses. Küll aga mida siin ei ole, on küttepuud ja inimesed pidid olema kurjad ja õelad. Jalutan siis mööda põllust, kus on selline suur niisutusagregaat, mis siis tõenäoliselt päeva peale liigub siin edasi-tagasi. Ja ma imestaks, kui see vesi tuleb kuskilt siit mööda minevast teest. Lisaks sellele agregaadile on siin põldude peal erinevad vihmutustorud ja ma arvan, et öösel
on need vihmutid töötanud, sellepärast tee on märg, nagu oleks siin vihma sadanud. Ja ilmselt päeval, kui on päike paistab peale ja hästi kuum ja vesi aurab ruttu ära, ega siis ju ei olegi tegelikult mõtet kasta. Täna hommikul on nende küladega natuke lappes, sellepärast et siin on silt Itero de la Vega, aga vähemasti Camino Ninja äpi järgi oleks pidanud 9,8 kilomeetri peal olema Puente Fitero ja 10,8 peal Itero del Castillo, kus siin on ka majutuse, kohvi ja söögimärgid ja neid ma ei ole näinud. Ehk ma siis päris täpselt ei saagi praegu aru, kus kohas ma olen. Vähemasti 8:30 hommikul see külake nimega Itero de la Vega on täiesti mitte midagi ütlev. Ühtegi kohvikut, baari, poodi lahti ei olnud, uksed olid igal pool kinni. Järgmine külakene on siis 8,2 kilomeetri pärast Boadilla del Camino ja sealt edasi siis 5,7 kilomeetri pärast ongi 25,2 kilomeetri peal Formista. Enne külast lahkumist on veel võimalus täiendada oma veevarusi, aga mina asusin teele, arvan vist, et 2 liitri veega, seega ma peaksin teoreetiliselt veel järgmise kohani vastu pidama. Vaadates neid kastmissüsteeme, siis mulle tundub, et need ikkagi ei liigu, need on statsionaarsed, sellepärast et see otsapost on täiesti ilma ratasteta. Aga ma ei tea, mis selle eelis on võrreldes selle süsteemiga, mis siin vasakul pool on, kus on niisutuspostid. Et kas see siis on kuidagi efektiivsem või on mingisugune alternatiiv nende torude vedamisele. Vot ei tea. Kahtlemata on neid torusi vaja võrdlemisi palju rohkem, et katta täpselt seda sama maa-ala, aga ega see teine agregaat ka ju väike ei ole. Kaugemal ma näen ka neid suuri agregaate, millel ei ole rattaid all, ehk mis on statsionaarsed. Tõenäoliselt ainukene põhjus, miks sel suurel agregaadil on rattad all, ongi just see mobiilsus, et vajadusel saab selle lahti lammutada ja kergesti ära viia. Et siin teisel pool põllu peal on need torud siin juba maa all ja maa sees, ehk neid sa siit enam nii kergelt kuskile mujale ümber ei relokeeri. Üks asi, mis võimaldab siin Hispaania keskmaastikul agrikultuuriga sellisel moel tegeleda ja neid põlde niisutada ja kasta, on just kanalisüsteem, mis siia on rajatud. Viimased tund aega on möödunud täpselt nii, nagu mul selja taga on näha. Kruusatee ja mõlemal pool tee äärt on põllud. Ainuke vahe Eestiga on see, et metsade asemel on erinevad künkad, mis siis nii-öelda seda vaatevälja ja horisonti palju huvitavamaks muudavad. See on ilmselt üks neid mesetale iseloomulikke asju, et seal taga kaugel on näha kirikutorni ja külakest. Silmaga vaadates tundub see, et ei olegi nii kaugel, aga tegelikult on siit, ma arvan, kilomeetreid veel minna. Ma olen nüüd üle poole tunni jalutanud. Vaikselt hakkab isegi natukene interneti ja telefoni läbi lubama, kuid ikka ma olen veel sellest võrdlemisi kaugel. Ehk jällegi sama lugu, silmale tundub ta kohe-kohe siin samas, aga tegelikult ma arvan, et endiselt on siit veel kilomeetreid minna. Vaikselt, aga läheneb.
oleme jõudnud siis Boadilla del Caminosse. Kurgedele siin katusel meeldib. Mina loen siin kokku vähemalt 1, 2, 3, 4, 5, 6 erinevat pesa. Siin on siis näha kooti stiilis Rollo della Giustizia, mis symboliseerib siis seda, et 15. sajandil sai see küla siis õiguse avalikult oma kriminaale piinata ja neid üles puua. Ja oma kõrghetkel see küla toetas siis ühte kloostrit ja 4 erinevat kirikut. 19,5 kilomeetrit on käinud ja sain siis 3,30 eest omale ühe saia ja siis ühe tee. Siin siis, kuna siin külade vahel internetti ei ole, siis siin teen ära oma YouTube'i protseduurid, joon tee, söön saia, puhkan jalga ja siis 5 kilomeetrit on kindlasti edasi ja siis peab otsustama, et kui pika päeva teeb. Lõuna on söödud. Kõigepealt võtsin tee omale ja siis ühe saiakese, mida ma leti pealt nägin, sellepärast, et ei olnud ei menüüd ega midagi muud ka seal väljas ja ega mina ju ei teadnud, et tuleb küsida. Ja siis ma nägin, et mingisugused saiakesed tulevad kuskilt tagatoast hoopis teisest kohast. Need bocadillod, mis siis on tavaline see pikk sai, lõigatud keskelt pooleks, vahel on topitud juustu, tomatit, sinki, kuidas keegi tahab. Ja saab siis neid. Ja siis läksin ka küsima ja sain ka omale. Ehk siit loo moraal, et kui kõik see aeg, kui mul oleks võimalus olnud saada niisugust toekamat saia ja seal on manti vahel, olen mina leppinud pirukatega lihtsalt sellepärast, et leti peal ma ei ole seda näinud ja pole küsida osanud. Aga igal juhul, siit on nüüd 6 kilomeetrit Formistasse, mis on siis järgmine suurem koht ja eks ma seal pean otsustama, et kas ma siis lähen edasi või mitte, sellepärast, et seal järgemates kohtades on öömaja võimalusi vähem, voodikohti on vähem ja juhul, kui nüüd seal peaks selguma, et ühes ei ole ja teises ei ole, et siis peaks minema kogu aeg edasi ja on oht, et sellisest 26 kilomeetrises päevast võib saada seal isegi kuni 42 kõige halvemal juhul, et see on siis 3 linna, küla tähendab. Aga ma usun, et ikkagi küll neid majutuskohti seal ka leidub. Oleme jõudnud nüüd kanali juurde, mille nimi on Canal de Castilla ja see ehitati aastatel 1753 kuni 1859, kokku siis üle 207 kilomeetri. Algselt kanalit kasutati selleks, et laevu edasi-tagasi liigutada ja olid siis eeslid või muulad, kes siis mööda kanali serva neid sikutasid ja muidugi ka see vee sellises mahus siia toomine võimaldas siis jälle agrikultuuril õitsema hakata. Siis kanali poole on mingisugune lüüsivärav, mis tuleb välja sealt poolt ja jätkab mööda seda betoonist kanalit sinna kaugele. Ja siin esiplaanil me näeme, et on mingisugune suur pump, mis siis peaks kõike seda vett siis siit omakorda edasi pumpama. Sellised need viimased kilomeetrid on olnud. Mõlemal pool kanalit jäävad võrdlemisi lagedad põllud. Põllud ise ei ole lagedad, põldudel kasvab igasugust manti, aga see maapind on palju lagedam, kui ta oli varasemalt. Aga sellegipoolest ei ütleks, et ta
jälle liiga üksluine on, et jällegi võrreldes millega. Et Eestis ma ei tea, kas saab kuskil nii pikalt mööda mingisugust kanali äärt jalutada. Et ta jällegi on natukene teistmoodi. Praegu väljas on 25 kraadi, vähemasti selle rakenduse järgi, mida ma vaatasin. Ma võin küll eksida, ei mäleta eelmisest aastast niivõrd palju, aga minu meelest Eestis 25 kraadi on oluliselt soojem kui siin see 25 kraadi. Olgu jah, et selle pikkade käistega õhukese särgiga on küll natukene palav, aga samas jälle, kui niisugune tuuleiil tuleb, siis ta tasandab ära. Aga peamine põhjus on ikkagi selles, et ei taha oma 2 ülejäänud, mul ainult 2 tükk on, 2 T-särki veel, ei taha ühte neist veel igiseks ja mustaks teha. Sellepärast, et see on mul eilsest pesemata, kuna seal ei olnud kuivatuseks ruumi. Ma olen seda pool päeva kandnud, siin on mõned tunnid veel jäänud. Et sellepärast ei ole nüüd mõtet hakata ühte puhast T-särki rikkuma. Et pigem kannatada sellega ära ja siis homme lubab ilmselt mingisugust kuumalainet. Mingitel andmetel seal pärast keskpäeva 3-4 paiku isegi kuni 32. Ehk et paneme homme siis lühemad riided. Täna higistame nendes lõpuni ja hoiame seeläbi kokku siis omal seda pesupesemise vahe. Siin on tegemist tõenäoliselt mingisuguse turismiatraktsiooniga, mis siis sõidutab inimesi mööda seda kanalit ja vaata, mingi kiidikene ka seal räägib. Ma lihtsalt mõtlema, et huvitav, kus kohas ta ennast ümber keerab, aga samas ta vist on nii pisik, et ta mahub siin kanalis ennast risti keerama. Selles mõttes ei usu, et see vesi nii paljudes kohtades nüüd peaks purskama. Siin on paar ette nähtud lüüsi, aga see, et ta siit kivi sees tuleb, ma arvan, et aeg on lihtsalt teinud oma töö. Aga ma arvan, suures plaanis see vist väga suurt rolli ka ei mängi, muidu oleks sellega midagi ette võetud. Ja see paadike, mis me nägime, see sealt alla kindlasti ei sõida, siin ei ole sellist paadilüüsi, et üks sild on seal samas, et eks ta siis sõidab edasi-tagasi seda 2-3 kilomeetrit või oli siin neid natukene rohkem, täpselt ei teagi. Olen nüüd jõudnud Formistasse, aga ma ikkagi otsustasin, et kell on mõne minuti pärast 1, et ma ikkagi siia ei jää, vaid jalutan läbi ja lähen järgmisesse kohta. Kus siin on ikka autosid. Et lähen järgmisesse kohta ja käin ainult läbi toidupoest, et võtame homme hommikuks midagi süüa, et ei peaks tühja kõhuga minema. Kohe teele jääb esimene supermercados. Ma usun, et siit me leiame meile kõik vajalikku ja siis saame rahus siit edasi liikuda. See pood meenutas natuke meie A ja O poodi. Ostsin siis, seekord ostsin, ma ei tea, mida nad ehitavad. Seekord ostsin siis ühe päris koka, mitte nii nagu ühe suhkruvaba Pepsi ühes varasemas videos. Ja ostsin omale 2 müslibatooni. Mõtlesin, et ostan ka jäätist, aga ei müüda ühe kaupa. Ja hinnad olid kõik seal kirves pluss käive. Aru ei saagi, et kas see on siis nagu paki hind ja ma võin minna ja selle paki laiali lammutada ja sealt ühe võtta. Näiteks jookidega siin niimoodi toimib, et sul on mingi 6 pakk või 8 pakk. Tuimalt lähed, lõhud paki ära, võtad oma ühe purgi välja ja
kõik korras. Äkki siis jäätistega toimib see asi samamoodi. Aga huvitav, ma pean hakkama ise siis matemaatikat tegema, et kui pakis on 6 jäätist, maksab 4 €, et palju siis see jäätise hind tuleb. No vot ei tea. Aga igal juhul mina jalutan nüüd siit edasi. Ja ma isegi ei tea, kaugel see järgmine küla on. Hakkame jalutama, jõuame koha peale, vaatame kella, otsime majutust ja lahendame selle küsimuse ära jooksvalt. Olen siis lahkumas Fromistast. Ja Fromista on olnud aegade algusest saadik põllumajandusega tegelev külakene. Küll aga kuskilt 15. sajandist hakkas nende käekäik allapoole minema, mis siis, et oli edukas niisugune turunduskeskus ja läks allamäge nii kaua, kuni jõudsid selle kanali ehitamisega siia 1700. aasta kuskil teise poole lõpus. Ja siis hakkas jälle asi minema ülesmäge. Näeme nüüd jälle küll natukese teise nurga alt seda niisutusagregaati ja ju sellest sellise põllulapikese jaoks siis piisab. Siin on nüüd tegemist ühe motivatsioonisirgega. Tee läheb otse selle suure autotee kõrval. Ja päike loomulikult paistab täpselt laagi pähe. Mis siis, et siin kõrval on täiesti normaalne tee, aga ikkagi vastavalt Hispaania seadustele ja kui ratas sõidab tee ääres, siis peab mööda minnes 1,5 meetrit vahet hoidma. Ja oleme jõudnud järgmisesse kohta, Población de Campos, aga siia me ka ööseks ei jää. Ma lähen varju, mis ma näitan telefoni pealt, mis see olukord on. Nii, me tulime siit Fromistast, kõndisime motivatsioonisirget siia Poblacióni. Nüüd siit läheb 2 teed. See vasakpoolne või siis alumine jätkab mööda seda sama suurt trassi ja see parempoolne peaks siis minema mööda kanalit. Siin Revenga de Camposes kaardi järgi ei ole mitte midagi peale kohvi, aga seda meil vaja ei ole. Ehk siis on see Villo Vieso või siis Villa Armentero de Campos, 1-2. Ja siis teine vaade, see Poblaciónis me oleme, see on meil juba teinud kokku 28,7 ja siis proovime majutust leida siit, mis siis on 34 kilomeetrit. Vaatame, kas seal selles, nüüd enam ei ole sisse suumitud, selles villavärgis, mis seal oli, ka majutust on. Või kui nendes 2 kummaski ei ole, siis järgmine variant on 38,2 kokku ja ma usun, et siin ikka peaks olema. Ehk et siis päev peaks tulema üle 30, kas ta siis tuleb 32, 34 või 38, see siis on veel selgumas. Viimased 2,5 tundi võib tõesti kokku võtta kui motivatsioonisirgeid, sellepärast et esimene ots oli mööda laia kanaliserva, siis teine ots oli mööda asfaltteed, läks sirgelt mööda autoteed ja nüüd 3. motivatsioonisirge on siin ühe väikse, mis asi ta ongi, jõeks on teda kuidagi nagu palju nimetada, on mingisugune väikene kraavike siin kõrval voolab mööda seda serva. Aga see siin on oluliselt rohkem metsa kasvanud, kuumus seisab rohkem paigal ja kui sul ümberringi on niisugune 3-meetrine võsa ühele poole, 3-meetrine võsa teisele poole, ega siis väga palju siin vaadata ka just ei ole, kui otse ette
millel ei paista lõppu olevat. Kogu aeg sajab mingisugust manti näkku, mingisugused seemneid. Need tee ääred on täis seda paksult. Siin on ikka nende kaartidega mingisugune ikaldus. Ma arvan, et ma olen ikkagi siin Revenga kamposes ja see kirik seal ees on see. Aga mis see meie jaoks tähendab, on see, et kuna siin selle andmetel siin alberget ei ole, siis tuleb siit minna veel kilomeetrid edasi ja siis siin peaks olema mingisugune kogus. Ja kui siis ka ei ole, siis no loodame, et me selle probleemiga tegelema ei pea. Aga vaatame. Ega nüüd siin ei olegi muud, kui mingisugust alberge silti näeme, siis astume sisse ja küsime, kas vabavoodit on. Tavaliselt on kohe albergedel sildid väljas, et näed, siin on alberge, tule meie juurde. Aga siin ei ole ühtegi silti ja tegelikult siin ei ole ka ühtegi noolt, kuidas edasi. Kui see kollane plönn seal garaaži peal just ei peaks olema mingisugune. Okei. Ma arvan, et see on siit otse edasi. Siin on maas hoopis mingisugused sinised nooled. Mina otsisin kollast. No vaatame, kuhu need siis meid juhatavad. Keegi oli kaval olnud. Need sinised nooled viisid baari juurde. Ja mingil hetkel, kui tee läks 2, siis oli sinise noolega näidatud otse, et baar. Ja siis tekkisid ka kollased nooled maha ja seal oli kirjas Camino. Muidu ma seal nurga peal siis ei märganud seda õiget kollast viita, aga võib-olla seal ei olnudki seda. Igal juhul saime väikse tiiru siia külakesse sisse. Baar on, alberget pole. No, seega jalutame edasi. Vaatasin järgi. See koht, kuhu nüüd minema peaks, seal on 20 voodikohta ja ainuüksi minu selja taga kõnnib 1, 2, 3, 4 inimest peale minu. Ehk kui me 5 tahame juba sinna minna, no õnneks ma olen nendest praegu esimene ja ei ole näha, et nad minust mööda oleks minemas. Kui neil just ei ole reserveeringuid. Siis kui siin kohta ei ole, siis kui õigesti mäletan, siis järgmisesse kohta on, kas oli äkki 10 kilomeetrit? Ma loodan, et mul ei ole vaja seda välja uurida. See peaks olema nüüd see koht siin paremal. Me vaatame ja üllatume, kas meil täna veab või ei vea. Siit tuled siis väravates sisse ja on selline hoovikene. Meenutab võib-olla natukene mingisugust hipilaagri vaibi on siin. Aga rahvas istub ja see alberge on siin taga ümber nurga. Kujukesed, ma arvan, et see suurem on ikka mingi 4 meetrit ikka. Siit siis läheb siit ühest istumisalast alberge sissepääsu juurde. Ma ei tea, mis see esimene ots on. Ja siin on samamoodi toolid. Ära niidetud, kõik on iseenesest mõnus. Siin saab pesu kuivatada. Selle pesu pesemiseni me ka kohe jõuame. Kõige esimese asjana, mis alati teed, on check-in ehk saada albergesse, siis võtad jalatsid ära, siis lähed oma koiku juurde, käid käbe pesus ära,
ja siis mina vähemasti filmin nii palju ka siit seda alberget, kui ma saan, sellepärast et siis hakkab see videofailide kopeerimise ja CapCuti sisselaadimise protsess, et see kõik võtab aega ja siis sel samal ajal ma üritan midagi kasulikku teha, näiteks pesu pesta, et muidu ma lihtsalt tiksun ja ootan tühja. Aga siit siis läheb albergesse sisse ja kõigepealt on selline ühisala. Ma arvan, et see puhkala, ma ei tea, kas siin süüakse ka või mitte. Siin on registreerimislaud. Kõik istumiskohad. Hommikul saab siit sööki 3 euro eest, saab omale võiksi teha. Siin siis on magamistoad. Mul on see teise korruse nari. Meeste ja naiste dušid on eraldi. Vetsud, nagu ikka. Ja dušinurk. Kokku läks see siis maksma 13 euri voodi. Kas oli 13 või 16 euri õhtusöök? No see on niisugune tavaline taks, tavaliselt alla 13 pole siis kordagi saanud. Ja see, mis siin eriliseks teeb, on vist mingisugune taimne menüü. Vaadates seda kohta ma ei imesta, miks ainult taimne valik on. Aga proovime, sööma peab. Ja siis 3 euro eest oli võimalik veel iseteenindus hommikusööki saada, ehk on külmkapp. Sealt siis saad saia, võid mingisugust marmelaadi, teed omale teed ja siis saabki asuda jälle teele.